وقلا ايزولا ماما. C'est isolé, je peux dire. Alors, écoutez, selon les versions que vous avez, les versions اللي كانوا قدام كانت كتبقى لا تراس وتقدر ترجع ديكومبوزي. اوكي، كاين لي فيرسيون كتسمعوني؟ دونك على حساب لا فيرسيون اللي عندك. سولون لي فيرسيون كاين لي فيرسيون القدام كنتي كترجع كديكومبوزي، وكاين هنايا شتيها كاين هنا في البات فايندر كاينه ديكومبوزي شتيها، ودابا هنا ني با اكتيف سي ترو طار. سمعتي؟ ها اللي كيقولي عندي لونجلي. وي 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 مدام، وي تنسمع. دونك خاصكم تفهموا واحد الحاجه، هادو بليستراتور غادي كيتطور وغادي كيدوي بواحد الطريقه عقلانيه، يعني بالعقل ماشي نامبورت كومون. قبل كانوا كيقول لك راه غادي تقدر ديكومبوزي وترجع للور وترجع كيف ما كانت وداك الشيء ماشي مشكل، ولكن واش حنايا حمقين؟ حنا لي زانفوغرافيست غادي نبقى ندير واحد الحاجه ونقول راه لا ما لاقش ليا نعاود بغيت نرجع ليها، ولا غادي نسد لورديناتور راه مشيتي سديتي اللوجيسيال ولا راه صافي ما بقاش كتخدم ديكومبوزي. اذا كاين شي حوايج اللي خاصك لا بلانيفيكاسيون. اسكو سي كلير؟ يعني الناس اللي متطورين الا بغيتي ترجع غندير كونترول زد كونترول زد كونترول زد كونترول زد انا رجعت ليها. اذا لاش غندير هاد العمليه كلها؟ متفق معايا ولا لا؟ دونك على حساب لي فيرسيون ملي كتسيليكسيوني كدير هكذا. مادام ديك اللي كتلون كل هذاك راه جروب ياك، ماشي بحال الشي الاخر. نعم هذيك اللي لونتها كامله داك حيت جروب ماشي بحال الشي الاخر ياك. الشي الاخر كله ملون من ناحيه الطاقم. اشنو هو داك الشيء الاخر؟ بحال ديك الدائره اللي حمراء ونجمه خضراء ودابا حنا وهذاك. كنوريك ليتيليتي ديال كل واحد، اش من دائرات حمرين ولا خضرين، واش متبع معنا ولا كثر سمتاني؟ لا انا دابا حيت كنشوف داك الشكل حيت مجروبي عطاه شي اللون كامل زعما من ناحيه داك النجمه الخضر الخضر بحال هكا. هذا وريتك اشنو كدير، وريتك اشنو اه اشنو كدير لا كوموند ريونيون. باغ اكزومبل غادي نديرو مثلا بغينا نرسمو جو سي با مدام مدام لا موسكي. مدام نعم بونجور مدام، انا صلاح الدين فرشاه. يلا رجعت لي كونيكت وقت مع 8:30 ما كانتش. يلا دخلت. صلاح الدين اش فرشاه في الصباح لقيت كونيكسيون مقطوعه. يلا رجعت. ايوا حتى نساليو الحصه، حنا دابا خدامين تنساليو الحصه ونشوفو طابا هاد تسولي على لابسون. الغياب. شكرا مدام. تانا مدام. Alors, regardez, je voudrais par exemple faire quelque chose qui ressemble à ça. Voyez? Donc ça, c'est un seul dessin. Vous le voyez, il n'y a pas de problème parce qu'il s'agit de la même couleur, etc. Mais normalement, elle est faite avec deux objets différents. Mais moi, je ne voudrais pas avoir ces deux objets parce que si je voudrais colorier par une image, regardez, si je voudrais colorier par une image, ça ne va pas donner la même chose. Si je voudrais faire un dégradé, ça ne va pas donner ce que je cherche. Vous voyez, ça se voit, c'est pas la même chose. Alors, par contre, si je fais l'union de ça, la réunion de ça, vous voyez, le dégradé, ça a changé.
CTRL Z, Alt. Donc, si je fais la réunion, donc vous voyez, ce n'est pas la même chose. Donc, est-ce que le Pathfinder ici, elle est utile, oui ou non? Donc, elle est utile. Parce que pour avoir la même couleur, pour cette forme-là, je ne peux pas la faire avec deux formes, même s'il s'agit de la même couleur, c'est-à-dire le même dégradé. Regardez, c'est une couleur simple. Je peux faire une couleur simple, vous voyez? Il n'y a pas de problème. Mais quand il s'agit d'un dégradé, donc il y a un problème. Je ne peux pas avoir cette allure ou cette présentation si je la garde comme avant. Donc, avant, regardez, je vois deux formes différentes, mais là, je vois une seule forme. Parce qu'il s'agit d'un seul tracé. Donc, voilà l'utilité de Pathfinder. Des choses que parfois, on cherche à les avoir et on se dit comment je pourrais avoir la même coloration, la même allure, la même présentation. Parfois, c'est le Pathfinder qui va régler ce problème. Et moi, quand j'ai pris ces exemples, c'est juste pour vous montrer comment ce dessin va changer à travers chaque élément. Je vais tester chaque élément à part. Par exemple, maintenant, je vais sélectionner le deuxième et on va choisir ça. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce qui s'est passé? Si vous regardez l'original, vous regardez ici. Donc, on a supprimé tout ce qui est en premier plan de l'arrière-plan. Tous les objets du premier plan, on les a supprimés de l'arrière-plan. On les a soustraits. Alors, par exemple, j'ai cette forme-là. Et je voudrais soustraire, vider. Oups, pardon. Donc, je pourrais faire ça. Vous voyez? Et maintenant, si je prends cet élément, vous voyez, ça se voit, l'arrière-plan. Vous voyez le dessin d'arrière. Donc, j'ai soustrait tous les éléments qui étaient en premier plan de l'arrière-plan. Voilà ce qui s'est passé ici. On a soustrait tout ça et on nous a donné cette forme. Maintenant, on va passer au troisième. On va faire ça. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? Il a gardé l'intersection des formes. C'est-à-dire, c'est quoi l'intersection? Il ne faut pas juste lire, il faut comprendre. C'est quoi l'intersection? شنو هي l'intersection بالعربية؟ تقاطع. نعم، هي النقطة المشتركة بيناتهم. هذا هو الموصول المشترك بيناتهم. شتو هو هذا؟ هو هذا اللي خدام. كاين فلو روج
وكاين في لو بلو وكاين في لو فير. سي بون، النقطة المشتركة بيناتهم. Bien, c'est ça l'intersection. C'est-à-dire la partie qui est en commun. La partie qui est en commun, la partie qui est en commun. Ça veut dire le morceau اللي مشترك بيناتهم. Et ça, qu'est-ce qu'elle a fait? Il a supprimé la partie en commun. Non, la partie en commun, elle est toujours là, je tiens. هاي هي باقة. Qu'est-ce qu'elle a fait? Regardez, je vais sélectionner ça. Regardez cette partie qui est l'intersection entre le bleu et le vert. Elle a été supprimée. L'intersection entre le rouge et le bleu. Elle a été supprimée. L'intersection entre le rouge et le vert. Elle a été supprimée. Donc, elle a soustrait, c'est-à-dire elle a exclu, خرجت, حيدات, elle a exclu les intersections 2 à 2. كل جوج حيدات les intersections ديالهم، وهادو اللي فيها بثلاثة ما حيداتهمش لأن je ne travaille qu'avec deux intersections, deux objets, l'intersection de deux objets, pardon. Et ça s'appelle l'exclusion. Donc, elle exclut les intersections. كتحيد النقاط المشتركة ما بين جوج ديال les objets. Est-ce que c'est clair? Oui, madame. Maintenant, on va passer à ça. Alors, qu'est-ce qu'il a fait? Regardez. Qu'est-ce qu'elle a fait? مادام ولا هذاك لو ديسان بحال البوز فرقاتهم Oui, بواحد mais qu'est-ce qu'il الطريقة a fait pour que ça soit un نجمعهم puzzle? عاوتاني. Qu'est-ce qu'il a fait? حيت ملي غادي تعطيك شي رسم باش تصاوب بحالو خاصك تعرف باش تصاوبو واش من اوتي غتاخد باش ديرها. دونك الا ما كنتيش فاهم لوتي اش كدير ما يمكنش تختارها باش تخدم لك داكشي اللي كتشوف. Donc qu'est-ce qu'elle a fait? Il a découpé. Comment? La découpe, il y a différents types de coupe. Alors comment il a coupé? مادام حالين نقاط التباعد ديالو. ما فهمتش شنو بغيت تقصد هادشي كامل اللي قلتي، شنو هو التباعد وشنو هو؟ مادام هذوك النقاط اللي قلتي لينا كيتلاقاو مع هذاك سميتو ديالو هذوك مكتوب عندي بلونجلي مادام سميتها لينكد بوينتس.
مادام هادوك يتفرقوا مادام كتبع على هذاك بحال كتقطع على هذاك الخيوط اللي دايزين بحال هكا من الرسمه هذيك الرسمه اللي مكليكيه هذيك كتبغي تاديتي لي هادوك الخطوط اللي بحال هكا. Regardez, là où il y a une limite de dessin, ça devient une coupe. في ما كان شي خط ديال dessin, il sera coupé. C'est ça ce qu'il a fait. Et comme ça, il a divisé les formes en fonction de ces traits, en fonction de ses limites, en fonction des contours. Les contours, il y a les contours. Et là, je dis c'est les contours. On va choisir contour. Voilà. Si je fais un contour, juste pour vous montrer, et je vais faire une transparence. Donc là où il y a un contour, فين ما عندك هذا الخط هذا contour كتقطعه، وهذا هو اللي عطى هذه النتيجة هذه اللي كتشوفوا هنايا. Est-ce que c'est clair? Est-ce que c'est clair? Oui, Donc, si vous avez un dessin et vous voulez couper certains morceaux, vous pouvez bien sûr les couper à travers les traits que vous avez là. Donc, pour le faire, vous avez besoin du Pathfinder et vous avez besoin de division. Ça veut dire vous divisez. Alors, on va passer à un autre élément. Ça. Alors, si je prends ça, qu'est-ce que ça donne? Regardez. Qu'est-ce qu'il a fait? رجعته ترونسبارون. Ça, c'est transparent. مادام ديك الاولى اللي وهذا راه سالينا من هضره كان اكزومبل. ما بديت ندوي على هذا الشيء. واش كتبع معنا انت ولا لا؟ Je parle de ça. Il مادام a تا واحد gardé ديكوب les formes visibles. Les... خداو اون Qu'est-ce qu'il a fait? شي حاجه كنشوفوها كنخدموا بها بعض الاحيان كنديروها pour des petits travaux simples manuels. Il a sélectionné les points d'ancrage.
Non, ça n'a rien à voir avec les points d'ancrage. On parle de dessin. Éviter les points d'ancrage, etc. Ça n'a rien à voir avec le Pathfinder. خداو لا فورم ديال النجم. مادام خلات لينا ليطوال، خلات لينا ليطوال حيتاش ليطوال هي اللي كانت باينه، وهذوك اللي كانوا لداخل حيداتهم، هذيك الكماله ديال الدواره ولو كاري. مدام نعم. supprimer la partie masquée. نعم. يعني supprimer la partie اللي يعني اللي درجات. ما كنسمعكش شي. دير لو ميكرو مزيان وهضر بصوت مرتفع الله يرضي عليك، راني ما كنسمعك شي. نعم. Oui, bien. Vous voulez pas parler, tant mieux. Alors, là, elle a pris en fonction de la couleur. C'est un pochoir. C'est un pochoir. Le pochoir qu'on dirait la sérigraphie. La sérigraphie. Et la boîte la sérigraphie, ce dessin-là, je suis obligée de travailler un pochoir. Comment ça? Alors, on va le sélectionner, on va faire un pochoir. CTRL-C. On va faire un pochoir nouveau. Et supposons qu'on veut faire un pochoir, on va faire une page. CTRL-V. On va faire ça. Supposons qu'on va faire un pochoir, donc on a besoin de repères. Ça veut dire pour ne pas avoir un décalage. Donc mon repère, c'est la feuille. Alors je vais faire une copie. CTRL-D. CTRL-D. Voilà. Alors, qu'est-ce qui va se passer à ce niveau-là? On va sélectionner les trois. Après, je vais désélectionner le reste. Et on va faire CTRL-Z. On va d'abord prendre ça, on va faire pochoir. Un pochoir. Bien. Et on va dupliquer cette page-là. Alors, si je voudrais imprimer ça sur, par exemple, un t-shirt. Donc, je vais avoir le premier pochoir. Je vais laisser ça en couleur. Je vais vous montrer comment ça se passe quand c'est vraiment un vrai pochoir. Et vous allez voir la partie qui va être visible, la partie qui ne va pas être visible. Alors, le deuxième, on va voir ça. Et dans le troisième, on va voir ça. Alors, je vais associer chaque élément à part. Donc, si vous travaillez l'ensemble et vous faites un alignement, vous allez voir le résultat final. Vous voyez? ملي جمعناهم رجعوا بحال الاولين. CTRL-Z.
هادو لاباج ديالنا غادي نديروها ترونسبارونت باش تبين لينا، وإلا جمعناهم غادي يديروا لينا الميم ريزولتا. هكذا لو بوشوار الا حطيتي ورقه على ورقه ودوزتي هاد لي زيليمون غادي يخرجوا لك بحال هكذا، وهكذا غادي تطبع هاد الريزولتا في لو تيشيرت مثلا ديالك، ولا في لاباج ديالك، ولا في لوندغوا اللي بغيتي دير لو سيبور. دونك كيفاش كنديروا لهم هنا؟ خليتهم اون كولور، باش يبان لكم الريزولتا، ولكن لو بوشوار لو فري بوشوار غادي نديروا ورقه ولا كارطون ولا اللي بغيتو، اللي غنكتب ان بابي فور ولا ان سيبور كي تري فور، غادي نعطيه مثلا لا كولور نوار. هذا سي لو ريزولتا نورمالمون، جو دو فير اتونسيون. لكن هنايا غادي يكون فيد خاوي. هنا غادي يكون فيد خاوي هاد البلاصه. دونك غندير لاباج الاولى نحطها، وغادي ندير لونكر بلو، وغندير فوق منها اون اوتر باج وغندير لونكر روج، وغندير فوق منها لوطر باج وغندير لونكر فيرت، وهكذا غادي تعطيني هاد الريزولتا فوق لو سيبور اللي بغيت انا نطبع. Est-ce que vous avez compris c'est quoi le pochoir? Oui, madame. Donc c'est ça le pochoir. Voilà l'intérêt du pochoir. Donc on ne voit que la couleur qui va être coloriée, c'est-à-dire la partie qui va être coloriée avec le rouge. Bien. Je reviens sur ça. Alors je sélectionne maintenant un autre et on va choisir un autre élément du Pathfinder. On va faire... Donc on voit que presque la même chose, c'est ça? C'est la même chose. Mais généralement, c'est pas la même chose. Ça, c'est la fusion. Alors, si je voudrais comprendre la fusion, alors je vais essayer de faire une transparence. Vous voyez? Alors, je vais agrandir, comme ça on va voir. Vous voyez la transparence? Alors, je sélectionne tous les éléments et je vais choisir fusion. Et maintenant, regardez. Regardez cette couleur, elle va être composée en deux. Là aussi, j'ai deux couleurs. Là, j'ai deux couleurs. Et là, j'ai trois couleurs. C'est bon? Oui, maman. C'est clair? Donc ça, c'est pour la fusion. Ça veut dire les outils de Pathfinder, il faut savoir qu'est-ce qu'ils font. Comme ça, vous pouvez les utiliser quand il le faut. C'est-à-dire, إلا عرفتي أشنو كيدير غادي تقدر تستعملو في الوقت اللي تحتاجو، اللي تتشوف مثلا اون ايماج وكتشوفها وكتقول هذه مصاوبه بهذا لوتي ديال Pathfinder. Par exemple, on va voir ça. On va essayer de... Alors, qu'est-ce qui se passe?
qu'est-ce qu'on a ici? Les éléments prennent la forme de l'objet dans le premier plan. C'est-à-dire شنو ما عندها حتى معنى الشيء اللي كتقولي ليا. شنو نخداو لوبجي دو بروميير بلان كيفاش؟ كومون سا؟ عطيني مثال باش نعرفك فهمتي. مثلا بغيتي تخدم هاد لوبجي هذا اش تقدر دير؟ اش دير به؟ راه هنا فين كيبقى واش عرفتي اش كدير هاد لوتي. الا ما عرفتيش تجاوب بحال هكا، اذا الا ما عطيتيش مثال في كل حاجه، مثلا كيف ما عطيتك انايا درت قبه ولا درت سبايه وقلت لك ها كيفاش غنديرها، الا بغيت نحيد هادي وعطيتك مثال. اذا الا ما درتيش مثال باش تخدم بهاد لوتي، اذا راه عندك مشكل في راك ما فهمتيش مزيان لوتي اش كدير. مادام باغ اكزومبل بغيت ندير ان ايطوال يكونوا فيها بليزيور كولور مثلا، اها غادي ندير باغ اكزومبل دي سيركل دو بليزيور كولور، مثلا وحده حمراء وحده زرقاء وحده، وغنسلكسيونيهم كاملين. غنحط لا فورم ايطوال اون بروميير بلان، وغادي ندير هاد لوتي ديكوبي، وغادي في الاخر غتبقى ليا ايطوال وفيها دوك لي كولور اللي ديال لي سيركل باغ اكزومبل. بيان. دونك شنو كتشبه لاش؟ بحال شي طابع. فوالا، برافو عليك، تري بيان. بحال الطابع ديال الحلوى، الا حطيتيه فوق العجينه، فهمتي؟ حنا غنديرو هذا. الا بغيت ندير مثلا اون ايطوال، بغيت تاخذ ليا هاد الالوان كاملين، تكون مزوقه بهذاك لي زيليمون. دونك غندير هاد لوتي ديكوب، وهكذا غتخرج ليا ليطوال ملونه بلي كولور كيتي اون اريير بلان. باش كتشبه؟ علاش كتشبه؟ الا بغينا نديرو هاد العمليه نديروها بحاجه اخرى. ماسك ديكريتاج، درنا لي ماسك، درنا لي ماسك ديكريتاج. وي مدام. درناهم. ايوا حتى هادي راه بحال ماسك ديكريتاج. الوغ الا شديت ليليمون ديالي، regardez انا غنكبر ندير لاغرونديسمون، وشديت اون ايماج، c'est-à-dire l'élément، le masque هو هذا، et je vais sélectionner l'ensemble et on va faire masque d'écrêtage créer. alors اشنو الفرق ما بين الاول والثاني؟ donc la découpe ça ressemble à un masque d'écrêtage, mais quelle est la différence؟ وقلناها هي الاولى من بدينا.
Quelle est la différence entre لي فورم la découpe et masse d'écrêtage? في باثفايندر لي فورم سون كومبيني. لا، ما عندها علاقة بكومبيني. يان بيت ماب وفيكتوريال. c'est-à-dire دابا فايندر كنخدمو في فيكتوريال وماسك دونكراج كنديرو في بيت ماب. وماس ديكريتاج ما يمكنش، وحنا درتو دابا في ماس ديكريتاج درتو بفيكتوريال ما كيخدمش. شكون اللي كيدوي معايا كيدير لا مان؟ شكون اللي دار بيت ماب دوى على بيت ماب فيكتوريال؟ صابر ياك؟ صابر معاذ. وي مادام. Bien. Alors, bitmap vectoriel. كمل. الجواب ديالك presque juste. Donc, un masse d'écrêtage, on peut le faire pour l'image bitmap et vectoriel. Le masse d'écrêtage, on peut travailler. Regardez, j'ai travaillé le masse d'écrêtage, j'ai masqué des éléments vectoriels. Je peux masquer des éléments bitmap. Je peux masquer des éléments bitmap et vectoriels en même temps. Tout ce qui est en arrière-plan, je peux le masquer. Que ça soit constitué de bitmap ou de vectoriel ou des deux. Par contre, la découpe, c'est un élément de Pathfinder et bien sûr, le Pathfinder ne marche qu'avec les éléments vectoriels. C'est bon, ça va. Donc, vous ajoutez juste que masse d'écrêtage, elle est faite aussi pour le bitmap et vectoriel, pas forcément juste le vectoriel. Plutôt le bitmap. C'est bon? Oui, madame. Bien. Donc, maintenant, on va voir le dernier élément de Pathfinder. مادام فاش نكون كنرسم شكلات بحال هكاك اللي رسمتها كيكون كيعطوني الاوتلاينز الساده، كيفاش نلون هذوك الاوتلاينز باش نخليهم بحال هكا ترونسبارون؟ لحقاش من ناحيه هاد الباث فايندر كتكون بحال هكا في السن. ما مبغاش عرفتش تخدم انا لي علاش كتهضر، اش كتهضر واش كتقول؟ مادام داك الخطوط اللي كتكونوا كترسمهم فوق الشكالات كيكون عندك حل عاد باش يتلون ليا بالحمر والخضر والازرق. ممكن يتلون ملي تسالي تقدر تلونو باش ما بغيتي سي لو كونتور. جي لهنا الكونتور وبدل الالوان اللي بغيتي. هنا صافي. بيان. الوغ وتبع معايا ما تبقاش تفلى. Alors, vous prenez ça et on va choisir un élément comme ça. C'est-à-dire, regardez ce qui s'est passé. Alors, je vais juste changer un petit peu le contour. Alors, qu'est-ce qui s'est passé? كيعيد لك شي واحد يطفي الميكرو. مادام دارت لي كولور مبدلين ديال Les contours, ils ont pris la couleur du fond.
Les contours, ils ont pris la couleur du fond. Et là, ça peut donner des choses extraordinaires avec ce type de Pathfinder, ce type d'outil. C'est-à-dire, c'est quoi cet outil? C'est contour. Dans le Pathfinder, vous allez avoir ça, contour. Alors, supposons que moi, je voudrais avoir une couleur, une image ou un tracé avec des couleurs. Regardez, je vais choisir un tracé et je vais choisir des couleurs. Par exemple, regardez, on va faire Alt et je vais choisir une couleur. Ça, je vais lui donner une autre couleur. Une autre couleur. Et je peux changer les couleurs comme je veux, par exemple, jaune, rouge. Et ainsi de suite. Donc, je vais tout sélectionner. Oups, CTRL Z. Je vais tout sélectionner. Et je vais choisir Pathfinder Contour. Choisir Contour. Vous voyez les contours. Et maintenant, je peux supprimer certaines parties. Regardez, je vais avoir un rectangle multicouleur. Vous voyez? C'est un rectangle multicouleur. Je peux choisir aussi pour ça une autre couleur. Parce que c'est blanc. On va choisir par exemple cette partie-là, cette couleur. Et on va choisir pour cette partie-là. Cette couleur par exemple. Donc vous voyez un rectangle qui est multicouleur. Et même ce morceau-là, il peut être colorié. Pourquoi pas? On va choisir par exemple tout ce qui est blanc, il va être colorié parce que j'ai fait un espace tout simplement.
Donc, vous voyez là. Donc, j'ai un rectangle multicouleur. C'est bon? Et voilà. Donc, ça, je ne peux pas le faire manuellement. Mais avec le Pathfinder, c'est plus facile. Est-ce que c'est clair? Donc, qu'est-ce qui m'a permis de faire ce dessin? Bien sûr, le Pathfinder avec la palette, avec l'outil contour de palette Pathfinder. Donc là, je pourrais bien sûr supprimer tous ces éléments-là. Regardez, je peux supprimer tout ça et je peux garder ce dessin. Donc c'est plus facile. Ça, je ne pourrais pas le faire manuellement. Aussi, je pourrais supprimer tout ça et regardez, on peut avoir des morceaux de dessin que je peux colorier à ma guise. Ça, je ne pourrais pas le faire manuellement. C'est bon? Est-ce que c'est clair? Oui, madame. Oui, madame. Oui, madame. Donc voilà pour le Pathfinder, c'est tous les éléments qui sont à votre disposition. Il nous reste un autre, un dernier. Alors on va faire une copie et on va choisir ce dernier. Tiens, qu'est-ce qu'il a fait? Qu'est-ce qu'il a fait? Elle a gardé l'élément du dernier plan. Non, mais quel est l'élément du dernier plan? Regardez, j'ai dit ça. Seulement, je vous ai montré la différence. Ça, on l'a vu déjà. Ça, on l'a déjà vu. Regardez, je sélectionne ça. Regardez le morceau qu'on a laissé. Et regardez le morceau qui a été laissé. Donc, ici, on a retranché tous les éléments du premier plan de l'arrière-plan. Ici, on a retranché tous les éléments de l'arrière-plan du premier plan. هذا حيدنا منه كاع لي زيليمون اللي كاينين في الفوق حيدناهم من لاغيغ بلون اللي هو لو بلو سيال وبقى لينا غير هذا المقسوم بلو سيال. هذا لو كونترير حيدنا لو بلو سيال قطعناه كامل حيدناه وحيدنا لو روج واش بقى لنا هذا لو مورسو. Donc on a soustrait tous les éléments de l'arrière-plan du premier plan. C'est le contraire. هادشي علاش غتلقى هادي soustraction avant-arrière وهذه soustraction arrière-avant normalement. C'est bon? Est-ce que c'est clair? Oui, madame. Bien, هذا هو Oui, le madame. Pathfinder. Elle est très utile pour la réalisation des logos. Alors, exercice, vous écrivez
exercice. مدام نعم. تقدري تعاودي لنا السمايه ديال هاد لي زوتي حيت شي وحدين ما قلتيش شنو سماياهم. سميت عليكم واحد réunion, Mhm. soustraction, Mhm. intersection, exclusion. إلا عندك اورديناتور راه عندك فيه exclusion, division, pochoir, fusion. كاينه في البوليكوب تاعهم découpe, contour et soustraction avant-arrière. Merci madame. Je vous en prie. Alors, exercice, vous écrivez réaliser le logo de l'OFPPT, pardon, et le logo des Jeux olympiques. Réaliser les logos de l'OFPPT et des Jeux olympiques. Voilà, c'est ça l'exercice. Réaliser les logos de l'OFPPT et des Jeux olympiques.